«Эхо Москвы» в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Повышение. Күтәреү. Повышение зарплаты. Эш хаҡы күтәреү. Повышение зарплаты. Эш хаҡы күтәреү. Председатель Курултая прокомментировал повышение зарплаты депутатам Красноярского края. Дәүләт йыйылышы ҡоролтайы рәйесе Красноярск өлкәһенең депутаттарына эш хаҡын күтәреүгә аңлатма бирҙе. Председатель Курултая прокомментировал повышение зарплаты депутатам Красноярского края. Дәүләт йыйылышы ҡоролтайы рәйесе Красноярск өлкәһенең депутаттарына эш хаҡын күтәреүгә аңлатма бирҙе. «Эхо Москвы» в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски».